Hari ico nokwita ikiza cadutse c'urwaruka rwiyita genzi. Ni ukuvuga urwaruka rugizwe n'imiyabaga yavutse mu myaka y'igihumbi kimwe amajana icenda na mirongo icenda n'indwi n'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri. Ubu babarizwa mu myaka ya za mirongo ibiri n'umunani na cumi n'itatu. Urwo rwaruka rurangwa n'ivyiyumviro bishasha vy'uko abantu twese twobaho dusabikanya ku rugero rumwe itunga ry'ibihugu tubamwo. Ivyiyumviro vyabo babigaragaza babicishije mu myiyerekano basaba imibereho myiza, guhindura inyigisho zitajanye n'igihe tugezemwo, ubuvuzi budashikira bose n'ibindi. Urwo rwaruka rumaze gukora imyiyerekano mu bihugu nka Kenya, Maroc na Madagascar, aho mbere haciye hahirikwa ubutegetsi, aho ni ku mugabane wa Afrika. Ku mugabane wa Aziya ni nka Nepal, naho nyene hakurikiye ihindurwa ry'ubutegetsi. Kore du Sud naho nyene umushikiranganji wa mbere arakugwa. Eka no ku mugabane wa Burayi ntiwasigaye inyuma, aho mu bihugu nka France, Italy na Belgique hose urwaruka rugira imyiyerekano rusaba amareta kubakemurira nk'ivyo bibazo nyene. Ariko none jewe ndibaza, ni kwiki ku mugabane wa Burayi aho bivugwa ko bafise imibereho myiza, amareta yubahirizwa intwaro rusangi, bakagira ubutunzi, ni kuki urwaruka rwaho rwumva ko hari ivyo rutaronswa? Twebwe ku mugabane wa Afrika wiravye womengo nitwe vyokumvikana, kuko twitwa ko tukiri mu nzira y'amajambere, bo bamaze gushikamo kera. Nivyo 50% vy'ubutunzi bw'ibihugu kw'isi usanga bwihariwe n'ibice 10% vy'abanyagihugu. Ibindi bice 90% vy'abanyagihugu bigizwe ahanini n'abakozi bakora ubuzi bubayabaye, bakagabura ibindi bice 50% vy'ubutunzi bw'igihugu. Mu vyo urwo rwaruka rusaba birumvikana nk'uburenganzira bwo kuronswa ubuvuzi kuri bose, amashuri meza kuri bose. Ibindi bikava ku kutamenya, kuko amareta hariho ibibazo akemura n'ibindi umuntu akemura ku giti ciwe. Muri ivyo hariho nko kumenya no kubahiriza injana y'ubuzima, ingene umuntu atunga canke akena. Igituma batabimenya ni kubera ata systeme n'imwe yashizweho ngo ifashe abantu kuronswa ubwo bumenyi, kuko uko batabimenya bitanga umusaruro mwiza ku babizi. Burya kira kintu cose kiba gifise ingene gisanzwe gikora. Iyo ugikoresha atabikurikije aracica canke kikamukorera nabi. Ubuzima bwacu rero nabwo niko kuko burafise injana buri wese abwirizwa kumenya akanayikurikiza. Nayo niyi ni kuba, gukora no kuronka. Mu kinyamazuru bavuga ngo ni être, faire et avoir. Izo ngorane zihanze urundi rwaruka n'ibindi bihugu n'iwacu mu Burundi zirahari, nubwo ho womengo ziboneka nk'izisumba aho handi. Ivyo bikaba biva ku bintu vyinshi abarundi muri rusangi twibagiye. Hariho ibibazo bigaragarira buri wese urwaruka rwose ruva mu Burundi rugenda ruvuga ko biruhanze, nko kwiga rukabura akazi, ubukene bw'amafaranga va makungu bituma hacaba iduga ry'ibiciro vy'ivyankenerwa, ikena ry'amazi, amatara, igitoro n'ibindi. Nivyo izo ngorane zishobora gukemurwa n'uburongozi nk'uko bariko barabikora mu kugwiza kwimbura amabuye y'agaciro ngo hagwizwe amafaranga mva makungu. Ariko rero iyo urwaruka ruja kurondera amafaranga, biragaragara neza ko umurundi uyu munsi ingene ameze, kandi ko hariho imitekerereze ikwiye guhinduka bivanye n'ubuzi bakora n'ingene babukora. Ubwo butare nivyo buzozana amafaranga ava makungu, ca gitoro, amatara n'amazi biboneke. Ariko ntibizotuma umurundi wese aheba kwidoga, kwanka no kwipfuriza inabi uwo badahuje imbono, kutishimira iterambere rya mugenzi we. Ntibizotuma kandi abarundi dutahura ko itunga rirama gushika kubinjana n'ibisekuru ryubakwa mu kibiri. Ntibizotuma kandi umurundi aca heba kwibona nk'umukene, kwiyumva ko aciriritse akwiye kurya bamuhekenyeye we akamira gusa.
kuko turafise uburorero bw'ibihugu vyakemuye nk'ivyo bibazo ariko mu kiringo c'imyaka idashika imyaka 50 birangira abenegihugu ryatunga ribahezeko basubira kumwe bari imbere yaryo. Akarerero ka hafi ni Libya y'uyu munsi, sinigwa ndabisubiramwo, nibaza ko uwuciye ubwenge no munsi azi inkuru neza ya kahise ya Libya ku butware ku butegetsi bwa Gaddafi. Hari umusesanguzi yavuze ngo umukene umuhaye imiliyoni 10 akaba yari asanzwe amenyereye gutunga umuliyoni umwe, azohora n'ibintu bituma ya mahera ayashira ku rugero rw'amahera yaramenyereye gutunga. Bishatse kuvuga ko gutunga canke gukena ni ingene umuntu ameze. Ingene umuntu ameze navyo ni ibitekerezo afise n'ingene atekereza. Amafaranga nayo ntahindura umuntu, ahubwo agaragaza ico umuntu yarasanzwe ari. Nuko rero imyerekano, guhindura ubutegetsi rimwe na rimwe siwo muti urama ku bibazo bihanze igihugu n'abenegihugu. Abanyepolitike badutwara abenshi bajayo kubera ko politiki ihemba neza, kanatsinda twese tuzi ko ubaye umutegetsi utera imbere n'ingoga. Iterambere naryo uyu munsi turitahura uku: iyo nteye imbere ni ukuvuga ko ndi hejuru canke mfise vyinshi, abandi bose bakaja munsi yanje bakandi bakagira bike. Iryo naryo bwangingo si iterambere, ahubwo ni indwara, kuko ahenshi iyo dushize kuri bimwe twarira twipfuza, tumaze kubironka duca tubirirana. Hari umusesanguzi yavuze ngo kiremwa muntu nico conyene iyo gishonje kiba gifise ingorane imwe, camara guhaga ingorane zigacika igihumbi. Akarorero ka hafi ni vya bihugu vya Burayi navuga, bafise imibereho ariyo ndoto ya buri munyafrika wese. Ariko none twovuga ko ivyo rwagwaruka rw'Iburayi rukenye n'ibiki? Nivyo ingorane ntibozibura, kuko twese turafise ivyo twokwita ingorane. Kuko ukiri mu mubiri, uburyo bwiza burya bwo kubaho kandi neza ni kwiga kutabona ubuzima nk'ingorane, ahubwo ukabufata nk'akaryo ko gukosora canke guhindura ibintu. Uyu munsi kazuza ko Burundi kari mu minwe y'abarundi dutuye ubutaka bw'u Burundi canke tuba hanze y'u Burundi uyu munsi, na cane ugwaruka. Dufise amahitamwo abiri. Ihitamo rya mbere, kubandanya uko tumeze uyu munsi, ni ukuvuga uko dutekereza, tuvuga canke tubona Uburundi n'ingene twibona. Iyo mbono ikaba ifise aho ikomoka, maze tukabiha urunganwe ruzokurikira. Amahitamo ya kabiri, guhinduka, ni ukuvuga kwiremera iyindi mbono n'imvugo nshasha igihugu cacu, guhindura ingene tukivuga n'ingene tukibona, ndetse n'ingene twibona, gutyo tukaba duciye ya shene y'ubukene n'indyane byabaye nka ndangamuntu ku Burundi. Basokuru bagize bati uwukira indwara arayirata. Tubwizwa rero kubanza kurondera intandaro y'indyane zazingamitse Uburundi, tumenye n'inkurikizi zazo, hama dufate umwanzuro wo guhinduka twese, umwe wese ugiti ciwe, niho na ryatunga Uburundi butunze rizodufasha kubaka igihugu, ha kubaka ngo mu nyuma tuzosambure. Nguru rero urutonde rw'ibintu buri murundi wese abwirizwa kumenya. Kimwe cose nzokivuga mu buryo buramvuye mu biganiro bizokurikira. Uyu munsi ndabidondagura gusa. Icambere ni umuntu ni iki? Uvuze umuntu, umurundi, jewe ubushatse kuvuga iki? Ico ni cambere. Ica kabiri, ubutunzi n'ubukene ni iki? Uvuze uti ndakenye, ndatunze, Uburundi burakenye canke buratunze, ubushatse kuvuga iki? Mbe uvuze Uburundi, ubushatse kuvuga iki? Ica gatatu, Uburundi bw'imbere y'umukoroni bwari bumeze gute? Abarundi abakoroni bataraza bari babayeho gute? Ikibano cari kimeze gute? Mbe bibona gute? Ubwo twese turabizi abantu tu Burundi no munsi. Ica kane, Uburundi bwo ku bukoroni gushika n'ubu n'inyuma yabwo bwari bumeze gute? Mbe ubu bumeze gute? Ica gatanu, akamaro k'ishure umukoroni yazanye nakahe? Mbe itandukanye hari ry'akamaro k'ishure umukoroni yazanye
n'iryari rihari kera umukoroni ataraza nakahe, nirihe twohitamo. Icya gatandatu, akamaro k'uburyo bwo gusenga umukoroni yazanye nakahe, kuko abazungu bataraza badufise twarasenga. Mbe amadini umuzungu yazanye n'ingene dusenga vyadufashije iki ko bimaze imyaka irenga 100? Twungutse iki? Icindwi, inkomoko y'ubutunzi n'ubukene mu miryango, kuko umuntu wese avukira mu muryango, avyarwa n'umumama n'umupapa. Mbe inkomoko y'ubutunzi n'ubukene mu muryango niyihe? Ngibi rero byo ngomba cyo turagana nk'abarundi kugira ngo uno munsi twige gukemura ibibazo biduhanze, na cyane cyane duhagarike kubona ko abandi, ndavuga abategetsi cyangwa umuvyeyi, umwana ariko abwira umuvyeyi cyangwa umutwagwa abwira umutegetsi ko ari bakwiye kumukemurira ibibazo bimuhanze. Murakoze naho butaha.